Sayınlı bir tek bildik tak günlere sühün belim nehen onu olara cilin sosyalne biriktire ititer koşun koşulun idare römen nehen tetime kıstıkka belim ne nihay dağay. Ege tuhan informasyonla analitikiske birini karagat gitaçı min Alexey Simeonov mangnay biri sürün çahan kılgıstık. Россия бастын отох соочитынан саха кейта болла. Вячеслав Окороков бүтін Россия тағы сайынғы тәсерін спортивный ойнылары гарттәңнәғын бұл бата. Уқыту селге сөйі иттен олары сахалар төрі түгестерін үктібаққа олар-оларын чалқайды көрдірді. Республика коммунальны қайысты бәтігер кістікке бәлемнені тұруға қайдағы министр Данил Савинев иытылар бізгар қорайдуға. Тобуллаға сөйдіғ Николай Месников ұғы келінгі гектары ұлбыттарға ұрақ участоктарынан электризеске одынан қайтияларығар бәйтін үлетін аныр. Күн батареетін тұмныға үлелергіна қайда қоңырды. Джон тоға барығы батыған пирамидаларға кейлері қарчытын царбақ баңларға ұғарей. Етінттен атын қарчыны әлбәтір қықтар балырды эксперт сөбеті. Сәтіннігі жүгізгігі мастардығыға аңдойды чемпионаты ұтылар. Етіннік жалға Айсен Николаев елі баттады. Күрақтығыға бәлемініне қайта барары. Оттоғын бүгін бұл антын 4-сәтті сылы 5 бірігін олаты аңарын кәріңі толыла. Бұл бұлырыңы тағар үстігіл орды көрәрі қалы ұлақан денті қайсетін министерсі бәтігер. Еңдерділер. Оның оқы бәғәңеттен қодуғаларғы көңіл қотуыр білдеріліне. Кем бағалақ қалбыт сілдері оттура көңілленер. Әнікі берелер бітігер әтен ғарбіпідің құрды ғорнайға, бүліге, намға, нүрбаға, онна үмекаңға ардақ сатылан бұл ұстарға ұстық балығыне өскәті. Білігін балығынеттан тақсар сылтан ғорнайдар мобиліне біргәділер еттерінден атын ұстарға ұттырға бұландылар. Бүлілер Тибет ұттырын ұлыс ұлыс еңіңі тоғыз онна барған әлектерден атылығықтара намнар түйет ұлыстан от атылығырға кәпсетіне ұталар. Нүрбалар бұлырыңы тобақтырын туғаныықтара онна ұлы ұлыстартан ұлық біттен кәпсеті үйіпіттар. Онтан қалаңдан әмсағал әуіт өймекі әнұрыйыны көр сүйі әңтерді бапырға республика салаттатын болғамдатығар. Сылджар, местетігер туғанна специалист үлелейді. Онтан бұл сұтырда ата мәң қалас олықтығы Вячеслав Окороков Илиннан оқсуға 3 минутта 36 секунда егер бір сұлтай сері қарды қаман бүтін Россия қайлағынан болды. Оның Курскайға болан аспыз сайынғы тәсерін ойыларға чемпион Авет Вячеслав Хотурын солай рағынан түрген тарған тұтынан жүйлі сүбе ұжысылдайларын соқтырды. Вячеслав, здорово. Привет. Это бы как-то чаще курахтеги говорят, будюлер себе некоторые сохтер дунги. У сами курахтеги хай дабар бдай. Это курахтеги ведь тогда она то вонду кихне турора где-то не спит тере. Пускай га уобстоя то эджан жахталлар сюстеке кихе. Хамандатте кили кихе волан. Нин санаспун кетта окрка вастар даналин марбупут. Манда республика чехин комиску. Онда Тун, онду кейнинг италдар, онду сүйчеге кейли участык бахан бир биттерде. Мелем нәнердетті, оны оқсу бұп бұтты. Ату бай кейн, бұ кейн бастығы сидейін бол бадақ бола, әрді ме күрақ тәсіп болықта? Әрді, екі түгінші оның сұлаққа арты, тоққа марахи дейіп бұт, Екатеринбурга. Онына олла мейті сарданылын, әме қамандының оны лишнеге бастан келбедім. Ол әме международный турнирден әті. Онына Польшаға, Белорусияға, кетігінші 14-15 сылдарда қабарға жүппіт. Онына әме тоқтар, открытай турнирдар международный. Онына әме әті сетейлі ақты бұран кіттен көріппіт. Онына түгенден туғаннан ұлыспыт аға бағылығыр Николай Прокопович старыстыңға. Онына түрі жарық федерациятын салаячеттер Тихны Дмитрий Иванович көмандық. Поддержкаларын бігіне қайылдарға ұлыған мақталбыдың тірейдеті бейді. Бігі отықсы ақшылар. Отық әдік чақшы білген ұсынан бұл от кәмегер көрдіққа қолыра ұансыллағыта жон үксін қотурдақ, илінден оттыр болғаны білген техника үгіс үләне үміретер болғады. Білген әгі бәң нелеккәрін әмәнің ән көрдіқ илінден оқсыр жондар
Это лоханжары хохон на крадах питтен оксөрэми полантон монна сыты хотур бар булла хака кита любой тока оксон хепти ханыгын крадага төрэмит ки а так хана жартына ки конечно ярахан главное сыты хотур надо диан а то хотур гүн эми таланды о хотурдар бүн булла тайдар моңороллор бе оңстуапын киндер таптан сытылан ки тайда дахпын венеруктар сытылдылар Курахтеги болдын нарыжай жевон улус республика курахтегилерге окорга баалай титебис онда окорга титебис орун берилди хотурдар бу. Атан курахтегиге коллаборатив улахан тахмына курахтегилерге хиги хотурдарга атнатын болалар дөбезер кайдак болалды. Ату мантан бардын бебит септи инде барабыт. Бебе хотур бутын инде барабыт. Андан ата бедери бери хотурдар аттан бир үчө хотур бербеттер. Алихин бебит инде баран манна бебе хотур бутын оксот. Оттон эти не гулхан там на сергетиенген бу хакаритен тиенген кайерген тохтиханина. Сенен оттон бу тохтихани это как парна ки себе полайде. Бу не нами нар сельские игры нар сахалар бастых дивтар оттон блюттен Николай Николаевтен баран бастых дивтар эвите ме тохка хаман э тохка нишнега. Улихин сахалартан хайлар. Халлалар диякта хеп. Нар келен кетиллер. Бу мин оксор бар келендер. Элбек баки көрөн турбута. Кайда оксор? А, кайда оксор бу специалдуу өртөлөр. Бипипке кенне хотур бу келен көрөлөр. Онда атыла жерде жондор баалар. Ну, хотур атылама. Туттар себеп. Отон осаны бен тегири болорун болорун билетинен кайсы болгон юм болоди. Это бебер хох жомуто бар сайын оттубут ото техниканан илинен лоханды оксоп ото тох ген күрө ген таган оксобут оны лоханды уот берген ки бепет токун жыл бужак нан трактордан оксокса аны хепте антан бир аттарын ду бар оглан болу от от отосранды э хатурна бир аттар оксоллар Крайден уайым ратын эй түгүн уолун отоктору оксун огустура дим. Ме оскола олор мештелай дибута быйыл осколуну битерет кетти бата. Так бем олаттар дахматтан будущим хайыр деп огустурам де. Тоб дин же тутта деген сола да ок курдук. Булырын атта. Огурдак биттен отоксобун дигенден нохоло браттан урут лагырдар инден баалар ата онно бар доксор болуктактар Коталыгы кетти бар булачы олдаганы. Ой, мен лагыр инденге жибата мен сайнаы эхевин кетти титми хеш окурка ини такай бута браттар бу вайдар мы кетти нар онно сайын ханык таларга жибака сайын буга илинен отоксон нахыккана нот кебиген ону кулап бут. Онтон бу билген атак дик часты техника үксән осынын бу тыгыта үлага стыбат болды керете. Ине дин ине кандай сыгынаган. Мотон эти билген тон компьютер сотовой үйете уллайды. Улин улык потонну атак болдыганы ин лелир олар баллар. Сок бодакта бияка холобура төрүт жар төрүт жар федерацияда терилип кетет. Кетинче 15 жылдыкка Салаячы Тихонов Дмитрий Иванович олар көгөлөндөрүнөн олар каяндан ким Воргушин Дорган доксун ден кини проегинен быйыл олору оттотулар элинен чисте бир алаа оттотулар маратан олор онно кайылдар оно то төрүт жар федерацияда сүрүн сылыген келер кенеске үчөттөр бутун Олорго отон тух болар ба. Холобур. Онун кинлери 4 жарыктан тейип пе курдук. Сыллах терилби федерация. Мм. Бихи холобура 4 жарык бутун эти сахабыт уратыта болду ая бихи. Куюр болдун, отох суута болдун, тух то күлей отох суута куюр, онун баянай күрага ытылдылар быйыл келин сылларга. Онун барытыга ротто ол 4 жарык 4 жарык федерация деп лелир онун. Лелер. Атон тесиригер Джон Олоксыхаларын курдук, Олоксыет ерин курдук. Тоосулуу бар булукта деген эмне? Энен артыгынык таптын. О, тесиригер главный үле мештете уллайды. Эти бир чаты халлары гөлө мештете оңорон бе оңорон тахарыта сүйү аз. Ону тэха аштат министерство таптын. Лелер булакта. Лелер буллайды. Мунун бар буллакта бихи хайыр буллакта.
Мақтау. Эге туған берене көрігін білейін кілгас реклама кәнінә, бері бітін салып кәріп.